na ubusime emete erigo kora omochando bwokobora kwemete asense yetu ya Kenya ase county ya Nyamira bara aho nigo besoke ase ritukura rero na kwenda kimuna ngosime kabare mete ase county yo ya Nyamira. Asamalieta Dominic Barare incho mochivo officer ase serikali ya county ya Nyamira inteneta mangana ye chibese ne mebango ya serikali. Rero twarenga ase omurobiri bwogosime kemete ase okobwatana ne nyagetari na department ya forestry abo baruete emete chirie bimerie riweyemo twasimekira ase nyagetari yetu ya Nyamira naendo no muroberio okwambatana n'emirobiri ya serikali inga amangana climate change twensintoro chamangana nga kinone mbura ya chenchiri enchinga kicha chenchiri so twatenga tusume kemete egera nambe yemo etokonye bune county tobe se inchira yo attract nonya ne climate kerekia asa bantu Asamalieta nchen Dr. Umbati Timothy mokwa ncho nyagitari internet nyagitari ya Nyamira litukoria rero twari begete nsemo asogo kobeka omucho yoito bw'nyagitari ya Nyamira koba machani green na ndeto yosibio be clean so twachakire ne process yoko yobeka obe majani ase ogosimeke mete ono kuruwa bunaenda abo bisabaito basoe to koro usafi yenyagitari ekenogyo nenteke mono koreta abantu baitamo ento gya kabere ento conservation of. So I'll only say a little about the conservation of the forest. As it is known in the Nyanza as a whole, Nyamira is the leading in forest cover with 7.29%. That is according to the CIDP 2018-2023. So the most important thing is to conserve the forest. After planting, if you don't conserve and maintain it, I think we'll